Pinista menili nalitum afan Karbi Anglong arlo KAKLANG Voreng Awarsai APHUTHAK sinalitum pan. LABANGSO video lang nathan pachini ponik po lapen kadu kave details mate klarda kalam kai ke sonalitum LABANGSO video arlo si thek panlong ikpo. Tangte aprang si KARDOM kadu kave Karbitis 2.0 YouTube channel klong kelangara do anfaz tame lapen nalitum jong si LABANGSO YouTube channel long jong senang kahamri milang pelde kecing hon pen subscribe igon la pera duhes tame belar jan thekloing hodas tame nalitum ber poning denon la lo pelde monon pinni le ajada son le LABANGSO YouTube channel long upload tame nalitum mobile long an notification nang le pen nalitum bitta karjulong da pranya fan no la pen kadu ka ve fanta nili hin personal alam the tuning ri iglo nalitum jong si ning dogde pustame video asap so mate 30 second an kilangya fans tame nili hin pens tame tuning ri poniglo athema nili chilangdam abangke video tinalong ta views abangke kom hek la si nalitum jong sanang ching hona support pulte mulom so apor chipi pen nalitum video bangke nalitum ingpu ikpen lang ikta tangte non LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK le pathiek pen pangcheng pononang lapen chithan pononang Lalo advertisement alo nalitum la screen along thek pon long ikpol lapen lada ke toka duka we details non chithan polonang lapen lang polonang lapen pina ana bang fu abang tum bang ke Facebook lapen WhatsApp kapre social media apps long pen stame long pon at po mate thek pon long at po tahila LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK stame ni libang puthot ke thek long le tum du thulang mini pusini li LABANGSO video mate LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK nalitum phan napeklang pon tu iglo Apenali tumjong sila LABANGSO YouTube channel long nang kahumri milang pulde ke chinghon pen subscribe igon lapen adung het stami belar jantui hodak stami nalitum berpon igdenon tang tinon pathiek pen LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK le lang ponlonang lapen chethan ponlonang aprang sinalitum le screen along thek ponloin LABANGSO advertisement alo la publish pon labangke dag 24 May 2023 lapen dak nalitum screen along ke tok pon abangke nalitum thek ponlong ikta typo application are invited to from the citizen Indian defense under 5 and 6 the Constitution of India fulfilling up 3 notes of exciting vacancy of Peon lapen dak Chowkidar abangke dak ingsido la sining kehang abang pu abang fietum nalitum jogdun ingon Peon lapen Chowkidar LABANGSO post labangke chief judicial magistrate Karbi Anglong ar lopen si piklang pon iglo nasinon dak details lang pon lonang kon ana vacancies lapen kachar liang deng kon asneima kon ana post si kedoma lapen nalitum LABANGSO arjana long thek lang pon igo LABANGSO arjan long bang lason hela number 1 long bangke dak Peon apan kadoka wepen kithoman apos vacancies bang paklang pon lo lapen salary nalitum 12,000 lapen 52,000 analitum long pon equal lapen ke Charlie ang deng labangke maximum nalitum class 8 pass antachok kali pulote HSLC ke pas tang abang pitum stame jogdun ikme lapen ketogiri bang adak anriza bang se lapen puthot dotulang ingsia bangken Chowkidar postal son la salary bangke ingsia lapen ke Charlie ang deng antadak ingsia la nanitum screen along thek ponlong ikpo lapen category bang kedak unreserved lapen eligibility criteria bang lapu hilo dak pothiek pen chethan polana number 1 along ke tokpon da candidate must be an Indian citizen nangpo lapen number 2 along bang da candidate must possess the maximum educational qualification class 8 lap kali pulo tunalitum HSLC ke pastang mataki untang abang pinang po Number 3 along malasan hela the candidate must be less than 18 years and more than 40 years of age. The age limit na dak tokpon la 18 pen ake kom matla pen 40 pen ake ong kali de nang po arta bang ke la pen ke apply ning bang lason hela ke apply ni process ban le tum la screen along thek polong ikpo dak tok thanks ni non le tum hanang than pachini pon ikpo asining ke hang abang fiatum nalitum standard form labang ke nalitum print out ignang po Assam Gazette Part 9 lo lapen hada apus amen nalitum togdun ignang po inflow bathak nalitum ke togdun ning bangke the chief judicial magistrate Karbi Anglong Difu near Difu Medical College Difu 782460 lason se dak tokpon ignang po lapen last date labangke nalitum dak
thekpon long ikpo 17 June till 5 p.m. ansi dak last deadline. Number 2 along malasan na separate application must be submitted for each post. Number 3 along the application must be the incorporate with following. Number A long bangke kitok ponasan 3 recent color photo passport size nani tumnang ikpo lapen with signature of the reverse size nani tum photo nung long stame nani tum men stock nang po B number long bangke cell attested nang po kadokawi certificate along san stame lapen age caste lapen educational certificate lahai nani tum P nang po lapen number C along kitok pon bang nasan hala. Number C along kitok pon bang mobile number must be written on the top of the standard form in red ing kali pulot nani tum kolom ing aki air pens tame nani tum phone number bangla angsong application a form angsong nani tum tokdon ignang pon nani tum a phone number bangke. Number 4 along bangke candidate already in government service not must apply to proper channel along with no objection certificate for the proper authority. Lapen number 5 la incomplete and late receipt application is dak bang reject po sitok pono if any lapen pinandak terms and condition ki tok pondo nang litum dak lang pon igon lapen selection process bangke the candidate will to appear in a interview give a voice on their expense. The selection will be made purely on merit basis sipak lang pon po dak lapen no individual call letter will be issued to the candidate dak pinaan ki tok pondo nang litum lang pon igon lapen nang litum interview adet lapen apor manalitum labangso a website along si dak upload pon ikpo www.karbianglong.gov.in labangso a website along si interview apor hai hui bangan nalitum dak thek pon long ikpo kali pule nalitum labangso a video long stame nalitum update long pon ikpo kali pulte whatsapp lapen telegram channel long stame nalitum thek pon long ikpo la sining khanga bang fu abang fi tum da kadu ka pen for and da vacancy mate a post do nalitum ning khang do pulote nalitum try don igon lapen jogdon igon nasipinia video la bang nilil nang litum han la short information under KSCC Voreng Awarsai puthak la sinang wan piglo matena piklang pon iklo nasionali tum labang so video kan maser on ser egon Karbi Anglong arat east west Karbi Anglong arat stame palang ignang lapen pachini ignang la sipini bang a video long bang la ansing ton ponjok jidat pola pen penap ka prek puthot a video long le chitong thunang tange do me thakme kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelang arat do anfans tame